rok jotonon phung kaham tabuk hingke ang maya songni hostel o sakpaijak oro sakpaimani reason hingke tinani hair straight khainai aboni bagai ang phayo phung ni simi tini asukeno siari lob lob pura ang ri thukloboi blanket ni bukok kha phabo phaika hingke ani buknai to asu bukok ya je suja khainya nango haipano suja khaimani ke naithokmani jodang tong haya da hingke aboni bagai no suja khlainai hinai phayo ani life ni first time tini nang suja khlaina ni thang tongo hingke bhayong no to saimaya hingke te kaisa kok hingke ani bokhorok kisa sanai tongo buknai kisa bui bahanya sojakhese ang bokhorok samani soime ang thango hingke bui sawo suja khaipuro hingke markheno bokhorok sawo hana hingke hani bagai khaira ke tang sarai ni simi hingke tini hingke khaijangna thang tongba bahai je nangno khaipuro sapuro abo khai tongpro kese saimanai te before after ang pai bo phunogan dongna choyakari nai tongdi hingke mayo ano je buknai suja khlainai hinai bo hingke ani bokhorok suna bagai tukna bagai tabo tui kutung khlainani thangjak suke ano care khainai di bo ano buknai suja khairone phono kaham ke khairone mane boni atui singke ba ang abai kasangjangnani kirima bagai tuitung muthungui chi tuitukurone ka bo tui kutung muthungnani thangjak angke tabung no hapayo mungni hostel ke kisa rest khlaiui tui kutung bu tungra thong ke bokhorok sui sima khlaini ba kisa kesangui bu tong kha kirima hayung to kasu kesang mawo bahai ke bokhorok sonai hnai haipan kok rei naithongna thangke to kisa kosto to ma khlaini nya haya da ke abono nai tong di tabuk kisa rest khlai gana ko aboni yagola ke nok phunuk nai So finally ang tui tukui bokrok subai phaika aso kesang mau phano tui kutung bai tukumani bagai aso kesang lia hingke tabakhe maya ano bokhnai phrani rei tongo abose bokhnai phrani tongtu tui atkasa hui samui tomani rekhaje ang je hair straight khanyani phayo ani BTC nogo poi kabui phaika tusi tujak lia tabuk phrani tongtu si atkasa hui samui tomano hingke ba teitang khaisinai pura ang mulang sawi thangka camera bo sak jagi konai di capture ngui thangka ang bithi si tu jagia kami kawan Khwlaimani kepala kelaya no hege thaisa hui saman phala hingke no tabukhane husband kharok soso nogo thangai bithi tui maru phaika bono si naisinglai ma tonglai siusung bokhnai suja si ma khailia bithi si kore hingke ba khaini bagai hingke te aboni lageo maimui bo hotel ni paiti ru phaika tamni hingke chung to hair straight khailai tongkhe maimui songnani joraman gala khaini bagai mayo toro hostel si tongo hingke ba ke abono romui nemanchi pora mai hilikma angke wansoka boni banda sohono chung khorok tamni tinta packet ongkhana hinai abose bo sao boni banta paijagya chung khorok ni banta si paitubu hini sao hingke ba yang romui nemang bo mai ekdum hilikmang tongkha khorok tamni hai hingke ang wansoka hotel malik rok deba bo longoine kaitam rok ri rohor jaka khorok tamni banta hinai jodi no khorok tamni banta sokpai kheba rang thangai rui kabui hainai malik no hotel malik no tei chung jon kaisa nargui ani loge no ri rohona hini wansogoi khulogoi nainani phai tongo ik potine straight khaijangnai bithi am tilang yata kununin na mau kuno sabai man na het sabai kita kununin le kaisa no no duijon salagi mane judi chaini hangketa khorosa ditan hare tata Tata bye bye. Bata khansi. Tata hindi po. Chalo, sumpa sini sang suro khailai sinai. iko bati bukhe rukhlaina sinai norok soja khaike o bithi bai dekhlaina oino bai khai je jeo bai khaini comment khai sari tei oino bai khai ko comment khai sari sab tam bai khai ani ke o bai khai nei L'Oreal extension dap sempo hayang tong kha tabukhe ani bithi bu sakpai kha tei ani bukhnai bo kaham ke no ran bai khai ko inke tabukhe bithi fuljak sinai inke ongkologo ri ruina kha hayake ani sweater rogo leta peta nang bai khete to tai sailap tongla gosok kesang mawo sui buran galak tin to tei satong bukurei inke abono
bokhnai khalui tongo iko police tongkha mayo ani bokhnai buini hai asuk bangya patla sasi iko tabokhe phulbai asuk tongkha hingke yango ani bokhrogo bithi bu phulbai jak ke tasingo iko ani husband maichu tui phaimani abono no dibor bo kawi tongkha ke ba maisana nai tongo yang bokhnai bo ranui tongsani hinai ke tabuk kaisa kaisa khai pocha khai kari oi tongo oro ta khorok noi ni hingke ba jotono sem muino haipano bucho kaini khaibai jangka abono sai kari oi tongo hingke mayo khebo ang tasingo bongnaro phaidro bosi bo maisa oina o haini bagai dibor maisa mani hinai mai ukhui jagya hingke ang iko khurbaina kha ang ana kha tei labrana kha o pornoi bai janai hingke teibo tongo oko romoi chakhoi gudok aborok tongo hepanang wak bahan ganang chakhuyo hangke ang wak bahan chaya tei gudok bojana musung ya hani bagai a bai fulkopi tei labra osogo kaini baini chasinai hinai iko khurina kha hingke tabokhe ang mai bo chabai kha mai chabai paioi bokhnai sui phaika tei bokhnai bo kahamaken ran kha mai chabai khe hayusi kesang bo mar kheno te aro si bokhnai sujangnai hingke ba haipano bokhnai suwei phai iko bokhnai ran kha ke tabokhe hair straight khai tongo finally tabok se hingke tabok tei bo haino hai bithi phulnani bagai iko khai tongo mayo obo hingke second step bithi phulmani klainai first step hingke to phulbai subai si suja khaika hingke tabok tei last step obo phulbai subai straight khaike no paikha hingke abono norok naisingui tongdi ani final look bahayang no ani suja khaya sin sakang bahai tei suja khaibai bahai busuk different ong norok nai comment khai sadi hingke tabokhe iko subai phaika hingke tabok hair dry khai tongo kesang soka hingke ba blanket chumui mana kha ekdum tabokhe horongui tongkha hingke iko ranbai kha finally tabokhe sowi tongo hingke obo sobai kheno paisinai hingke tabok to horbongui tongkha hingke ani husband bohaino bo sokpai khai ko sokpaioi dal bora rok tui ruphaika hingke abono kisa rest khailai tui chalai tongo iko bo phai chawi tongo bo ani final look naina bagai belai no excited ongjak pho tamni hingke bo se ano suja khaide heno bo belai khan khairona musung pho ani bagai khaimani se so finally iko ani hair straight khaimani complete dangbai kha hingke norok bahai nangjak kha naidi angkhe to je expect khai phaimani abo hai nongjak kha belai jajak kha satisfied angkha ang hingke mayo bo ano belai no care khai rekha kisapano saya khaioi hingke norok bahai no bobai khaijakna musung tongkhe iko boni Instagram tei kurungui mano obong khabani Instagram ni ID tei boni YouTube channel bo tongo iko naidi orobo norok contact khlaimano hingke abono ang to belai kheno sajak kha ani bokhnai no hingke tinin bagai asung nong sinani vlog norok bai malainai ani next vlog o bye bye jatano kaham kurung tei sep tangbai tei jatano no hor kaham.